السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Шайх Мустафа ал-Ӏадавин кхайкхам. بسم الله الرحمن الرحيم. Тахана вай самукъадаьлла АллахӀа цу жимачу муъмин тобанна аьтто барна. Тахана муъминнехан дегнашна там хилла, шайн зулам хиллачу вежарий АллахӀа аьтто бина. АллахӀе доьху вай толам кхочушбар шен а, церан а мостагӀан тӀехь. Дог ма дилла аьлла само яйта лаьа суна бусулбачу нахе. Дуккха а наха дог диллинера, амма хӀинца лелачу белхо сатийсам меттах баьккхина. ХӀай исламан охӀла, АллахӀан къинхетамах дог ма дилла, толам АллахӀера буй хаийла шуна. ХӀай исламан охӀла, шайн вежаршна доӀа де Палестинехь болу. ХӀай исламан охӀла, цхьаъ хила, шу декъа ма ло. ХӀай исламан охӀла, толам керстанахера хир бу ма мотт цкъа а, толам АллахӀера бу шуна. Вай уггаре лакхара лаам шахӀидаш долуш, Далла дуьхьал дахар бу. ХӀай бусулбанех паччахьий, осал ма хила, бусулбанех дог ойбуш, дош мукъа ала. ХӀара болх жима гуш болх белахь, дуккха а бусулбанех дегнаш чохь сатийсам, тешам самабаьккхина кху белхо. Бусулбанех декхар ду шайн вежаршна доӀа дар, церан дог-ойла йоха ца яр. Бусулбанахана юккъахь даима карабо вайна дог-ойла йожош берш, нийса верг гӀалат лоруш, гӀалат верг нийса лоруш. Шайн вежаршна гӀо дан шу таро яцахь, доӀа мукъане де. ГӀаззехь вай вежарий даим бу хӀаллакбеш, дуьне тап аьлла Ӏаш долуш, амма жуьгтех цхьаъ вийча, керстанаха йоккха гӀовгӀа йоккху. Толам керстанахера маца хилла? Толам АллахӀера бу шуна. ХӀай бусулбанех паччахьий, шайн бусулба вежарий тесна ма бита Палестинехь я цхьанне махкахь а. АллахӀа декъалбойла Палестинан шахӀидаш.